Музыка менің кроватым. Бұл қырналы интай яқшы елікін дәрісіне қалдырып қойса қолмайды. Алдырдан дәрісіне. Оның денге маны ойсаңла болды. Дәрісінің үші тапшырқан іштап болып, оның екен. Жигіт, жигіт. Әй, малы. Яқшы. Мен әделіқі малымна ұқуған дегенде бұл пойды емейдіңла, дәрісіне дәрісіне қандара. Малымла бама кім? Орнымызда бір тұр еді. Мында қалайыншы, ашы малымының қышығы менің бағым келді. Мұсы балдырын өзіңізді. Оқшылар яқшым мекепті? Балла біктірішчен, құтазды сілай көгендек, мұшындық бір ішіді оқшыды мұ? Баркалла, баркалла, баркалла. Рәкмей.